Pemirsa, hujan deras yang disertai angin kencang melanda Kecamatan Jujuhan, Kabupaten Bungo pada Kamis malam 9 Januari 2025. Peristiwa tersebut menyebabkan sebuah pohon besar tumbang dan mengakibatkan kabel jaringan listrik putus, serta menimpa badan jalan lintas Sumatera sehingga mengganggu arus lalu lintas di kawasan tersebut. Hujan deras yang melanda wilayah Jujuhan, Kabupaten Bungo sejak Kamis malam 9 Januari 2025 pukul 20.30 waktu Indonesia bagian Barat hingga dini hari Jumat 9 Januari 2025 menyebabkan sebuah kabel jaringan tegangan ringan di Jalan Lintas Sumatera kilometer 57 Tukum 2 Sirih Sekapur tertimpa pohon tumbang. Akibat kejadian tersebut, kabel listrik yang melintas jalan menuju pemukiman warga Tukum 2 terjatuh ke badan jalan nasional. Insiden ini mengakibatkan kemacetan lalu lintas hingga mencapai 3 km pada Jumat dini hari. Menurut Edi Iswanto, salah seorang warga sekitar, hujan deras yang berlangsung sepanjang malam yang menyebabkan salah satu pohon tumbang dan menimpa kabel listrik hingga jatuh ke badan jalan. Betul, akibat hujan deras tadi malam, itu ada salah satu kabel PLN yang bertegangan ringan, yaitu ditimpa pohon, sehingga kabel tersebut roboh ke badan jalan lintas Sumatera, yaitu tepatnya di Tukum 2, dan mengakibatkan macet sepanjang 3 km. Dan alhamdulillah pada siang hari ini dari pihak PLN sudah memperbaiki kabel tersebut, sehingga arus lalu lintas di Jalan Lintas Sumatera sudah normal kembali. Lanjutannya, Edi menambahkan bahwa kejadian ini telah dilaporkan ke pihak PLN dan segera mendapatkan penanganan. PLN setempat mengerahkan tim untuk memperbaiki jaringan yang terdampak. Hingga Kamis siang, arus lalu lintas di kawasan tersebut sudah kembali lancar. Kontributor BTV Lydia melaporkan dari Kabupaten Bungo.